Doctor Tuliram Ronghang zindabad. Zindabad, zindabad. Raju Tisso zindabad. Zindabad, zindabad. Dorsing Ronghang zindabad. Chuningrilo, lapen te Karbi man kedo apo pen karchupaji aphan chuningrilo. Se pini lasi alangliphan same Richard Bhonok pen non ilitum along pini labangso amei along ardi jojot pen man ketangsi chuningrilo, Karbi po pen karchupaji aphan chuningrilo. Adunthu ilitum along nangchetongdun la tame alangliphan tame po pen karchupaji aphan chuningrilo. Lapen te ningthe Well Rongpi, Mohen Kramsa, Lima Taropi, Bajrong Ronghang, Bonsiti Ronghang, Joysing Singnar, Rajan Singnar, Daniel Singnar, Phodang Singnarpi, Lipson Killing, Rimbi Rongpipi, Parai Rongpi, Kache Tobipi, Bidya Killing, Sonsing Singnar, Prila Rongpipi, Babu Rongpi, Hemai Rongpi, Joysing Timung, Rumi Taropi, Biron Rongpi, Boron Taro. Lamen Taro ke vangbom aphrang. Album Rongpi, Bidya Ronghang, Bidya Ingti, Bari Tokbipi, Tensing Ingti, Rimbi Ronghangpi, Robinson Rongpi, Sem Ingti, Babu Kramsa, Kalsu Rongpipi, Kave Rongpipi, Rima Killingpi, Riding Ingti, Junaki Ronghangpi, Phodang Rongpipi, Binson Ronghang, Komal Singnar, Versing Singnar, Sika Inglengpi, Basapi Ronghangpi, Lindok Rongpi, Kajok Singnarpi, Horen Singnar, Junali Teronpi, Katu Ronghangpi, Katu Rongpharpi, Sarim Teron, Ben Teron, Sarmalin Ingtipi, Basa Tissopi, Ka Teronpi, Baui Teron, Bisnu Teron, Kambura Teron, Bikrom Teron, Prem Terang, Rani Ingtipi, Langmang Terang, Romju Tisso, Chongvir Tisso, Kadom Singnarpi, Babu Tisso, Miri Rongpharpi, Manai Terangpi, Babu Ingtipi. Ka-et Tissopi, Jiten Singnar, Prodip Teron. আজি সমষ্টিৰ যোগদান কাৰ্যসূচী আজি কাজিংথু। ইয়াৰ আগতে প্ৰায় 5000 বিশেষকৈ APHLC আৰু কংগ্ৰেছ, যদিও APHLC, APHLC আৰু কংগ্ৰেছ ত্যাগ কৰি আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি আজি 551 পৰিয়ালে যোগদান কৰা হৈছে। আৰু নাই, অলপ চলপ থাকিব পাৰে, কিন্তু বেছি সংখ্যক পৰিয়ালে যোগদান কৰা হৈছে। অহা 24 তাৰিখে ধুবুৰী আৰু আমগুৰিত গোটেই 7000 পৰিয়ালে মাহিলী আমাৰ পূজন কৰা হ'ব। এইটো 7000 পৰিয়াল কংগ্ৰেছ আৰু APHLC। আৰু 25 তাৰিখে ধনশিৰিৰ পৰা আহিব আমাৰ ডিষ্ট্ৰিক্ট কাৰ্যালয়ত যোগদান কাৰ্যসূচী আছে। 26টো আমাৰ কাউন্সিলৰ ছেছন আছে, এদিন কাৰ্যসূচী। তাৰপিছত 27ত আকৌ দৰবাবৰীয়া যোগদান কৰা কাৰ্যসূচী আছে। আৰু 28 আৰু মহামায়া MAC সমষ্টি। ছাৰ, আপুনি যাব? ৰাস্তাটো অলৰেডি লাংহিন আৰু মানিকপুৰ আৰু ইয়াৰলৈকে, মেন্দাঘাটলৈকে এইটো ৰাস্তা টেণ্ডাৰ কল কৰা হৈ গ'ল আৰু কণ্ট্ৰেক্টৰৰ এলটমেণ্ট কৰা হৈ গ'ল। আৰু দক্ষিণকাটো আৰু ইয়াত লাংলকচুলৈকে সেই ৰাস্তাও আমি ধৰা হৈছে, এতিয়া টেণ্ডাৰ প্ৰচেছ কাম চলি আছে। কিমান দিন সময় লাগিব, ছাৰ? এইখিনি কাম মাৰ্চৰ আগে আগে সম্পূৰ্ণ কৰিব পাৰিম।